لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فما مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولبيته وذريته والمهدي خليفته وسلم أما بعد فأيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وأكثروا من الصلاة والسلام على حبيبه الكريم فقولوا اللهم صل على سيدنا محمد وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وقال أيضا فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم وقال صلى الله عليه وسلم ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Jamaah Jumat yang diberkahi Allah, ini adalah hari mulia, memasuki awal hari bulan mulia, bulan di mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Maka kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena telah mengirim kepada kita Nabi Muhammad, hambanya yang penuh cinta dan rahmat. Marilah kita memperbaharui iman dan takwa kita dengan memperbanyak kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan al-iman bid'u wa sittuna syu'bah. Iman itu ada 60, bahkan bid'u wa sab'una syu'bah, 60 atau 50 atau 70 lebih cabang. A'laha qawlu la ilaha illallah. Yang tertinggi, yang terpenting dari semua tanda-tanda keimanan itu adalah engkau mengatakan la ilaha illallah. Maka jika ingin memandang siapakah yang paling kuat imannya, paling tinggi derajatnya di sisi Allah, perhatikanlah orang yang tidak lepas dari kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Namun kalimah ini saja tidak cukup. Yang membedakan antara iblis dengan Adam hanyalah satu. Iblis tidak memandang Nabi Muhammad, tidak memandang nama Muhammad tertulis di arasnya yang penuh rahmat. Tapi Sayyidina Adam mengatakan ra'aitu ismahu, aku melihat namanya setelah nama engkau ya Rabb, maka aku berselawat kepadanya. Inilah perbedaan abadi sampai akhir zaman, sampai kiamat, antara iblis dan Adam, antara iblis dan yang menyembah Allah, adalah dia berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jadikan hari-hari kita indah, hari-hari kita harum dengan berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu masa di surga, Allah berkalam-kalam bercengkrama dengan Sayyidina Adam. Apa kata Allah? Riwayat Imam Al-Hakim. Ya Adam, engkau tahu dari mana Muhammad? Apa kata Nabi Adam? Ya Rabb, inilah cerita yang disebut mukasyafah, musyahadah. Batinnya disingkapkan oleh Allah, yang mana iblis ribuan tahun, disebutkan oleh Imam Tabari 80.000 tahun beribadah di surga, tapi dia merasa sombong dengan zikirnya, dia tidak dibukakan alam arsyahnya. Maka iblis tidak memandang, sedangkan Sayyidina Adam memandang. Apa yang dipandang oleh Nabi Adam? Ya Rabb, aku melihat namanya setelah namamu tertulis di aras engkau, Ar-Rahman alal arsy istawa. Maka aku berselawat kepadanya sebagai tanda mahar, tanda cinta kepada Sayyidatuna Hawa. Lalu apa kata Allah? Ya Adam, laula Muhammad ma khalaqtuka. Wahai Adam, kalau bukanlah karena Muhammad, aku tidak akan ciptakan engkau. Hadis ini disahihkan oleh Imam Hakim, tapi didhaifkan oleh orang-orang ingin mendhaifkan hakikat makna hadis ini. Jemaah Jumat yang melakukan Allah, perhatikan lafaz hadis tersebut. Nabi Adam menikahi Sayyidatuna Hawa dengan salawat. Karena salawat itulah beliau sah menggauli Sayyidatuna Hawa, Siti Hawa kata orang kita. Karena salawat itulah
beliau halal dan mempunyai keturunan. Kita inilah buah dari salawat beliau. Nabi Adam boleh menyentuh seorang Hawa hanya dengan salawat. Kalau bukan karena salawat itu, tentu kita tidak ada saat ini. Maka jika Allah mengatakan, wahai Adam, kalau bukan karena Muhammad aku tidak ciptakan engkau, kami bolehlah menambahkan, wahai umat manusia, jika bukan karena salawat kepada Nabi Muhammad, engkau tiadalah terlahirkan, engkau tiadalah sah di muka bumi. Maka naskurullah ala nabiyina Muhammad, kita bersyukur, berterima kasih atas dikirimnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu nikmat lagi yang sangat besar, apatah itu? Kita tidak pernah meminta, tapi kita dilahirkan di akhir zaman, yang mana ada 12 nabi dalam riwayat hadis berdoa, ya Rabb, jadikan aku umat Muhammad. Kita mungkin lupa, atau emang kita tidak pernah meminta, tapi kita dilahirkan di akhir zaman sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah nikmat yang tiada tara. Maka setiap nafas ini seharusnya ada pujian kepadanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah, wabil khusus pada bulan mulia ini, maka jangan tanggung-tanggung lagi, jangan ragu-ragu lagi dalam memperingati, mengenang jasa beliau. Jika kita betul cinta Nabi, ikuti Nabi betul. Salah satu cara mengikuti Nabi adalah membacakan kisah-kisahnya, bersolawat kepadanya. Beliau mengatakan, awlan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya. Orang yang paling dekat kepadaku, orang yang paling aku dahulukan untuk diurus, ternyata hari kiamat itu sangat sibuk sekali, dan Rasulullah mengurus orang-orang yang dia sebut aktsaruhum salatan alayya, yang paling banyak salawat kepadaku. Maka Ubay bin Ka'ab bertanya kepada Nabi, hadisnya sahih. Beliau mengatakan, ya Rasulullah, berapa bagiankah aku bersalawat kepadamu? Cukupkah seperempat, rubu'? Kata Nabi, terserah engkau wahai Ubay. Bagaimana jika sepertiga? Terserah engkau wahai Ubay. Bagaimana jika setengah? Terserah engkau wahai Ubay. Bagaimana jika 2/3? Begitulah terus dia detailkan. Akhirnya Ubay mengatakan, jika demikian wahai baginda Nabi, aku jadikan seluruh hidupku berselawat atas engkau. Hari-hariku hanya menghubungkan hatiku dengan engkau, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ubay bin Ka'ab satu nafasnya salawat. Tapi tiada ya di antara kita yang sanggup mengikuti jalan thariqahnya Ubay. Maka ulama kita kasih jalan, ayo salawat pagi 100, sore 100. Ada ulama kita yang berselawat 400 dari antara Isya sampai subuh hari. Ada yang berselawat 500 setiap malam, setiap siang. Ada yang berselawat 1000, ada yang 10.000. Itu semua angka tidak cukup untuk membalasi berkah rahmat yang dibawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'abshiru ayyuhal muslimun, maka bergembiralah wahai umat Islam. Kita terlahir sebagai umatnya, yang mana nanti di akhirat sebelum umat-umat yang lain, bahkan nabi yang lain belum dapat masuk surga, kita didahulukan dengan syafaatnya. Dan Nabi akan tandai siapa saja yang bersalawat kepadanya, itulah yang akan pertama beliau daftarkan namanya. Ternyata daftar nama itu sudah ada semenjak beliau hidup. Apa kata beliau? Sesungguhnya Allah Ta'ala telah memperlihatkan kepadaku amal-amal umatku. Dalam riwayat Imam Bukhari dia katakan, uridat alayya a'malu ummati. Amal-amal umatku sudah ditunjukkan kepadaku. Kita duduk hari ini, salat Jumat mengikuti sunnahnya, itu sampai kepada beliau. Beliau telah melihatnya. Lalu bagaimanakah cara beliau melihat pada beliau cuma sendiri? Sebanyak ini umat. Itulah cara Allah. Rasulullah adalah cahaya di atas cahaya. Cahaya itu jika menyebar, walaupun 1 miliar orang, dia tidak akan berkurang. Cahaya tetaplah cahaya. Inilah yang dikatakan Sayyidah Aminah ketika beliau melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Ra'aitu nuran." Aku
aku melihat nur keluar dari badanku. Inilah kenapa Nabi Muhammad disebut nur. Kenapa Nabi Muhammad disebut Asy-Syams? Kenapa Nabi Muhammad disebut Al-Badr? Karena beliau adalah pusat cahaya alam semesta. Jika di bumi ini tidak ada matahari, maka tiada kehidupan. Maka pada hakikatnya matahari kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqumu sa'ah hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah." Beliau berkalam, tidaklah terjadi kiamat sehingga tidak ada lagi orang yang mengamalkan sunnahnya, sunnah batinnya. Apakah itu? Dia berzikir, orang itu menyebut dalam kalbunya Allah Allah. Maka sahabat-sahabat jamaah Jumat yang melakukan Allah, dulu di masjid ini orang banyak berzikir dengan lafaz Allah, la ilaha illallah. Dimulai dari Syekh Abdul Samad Al-Falimbani sampai generasi-generasi seterusnya, mereka mengamalkan zikir ini. Sampai muncullah satu kaum yang membid'ahkan zikir-zikir ini. Tapi kita sebagai hamba Allah, Allah itu penyayang. Rasulullah juga sangat penyayang. Wabil mu'minina raufur rahim. Maka jika ada orang ingkar, kita katakan mungkin dia belum tahu. Jika ada orang benci, mungkin dia tidak kenal. Jika ada orang suka menyalah-nyalahkan, mungkin perangkat ilmunya belum lengkap. Berkatalah Imam Abu Hanifah, siapa yang faham dalam agama, qalla inkaruhu 'alan nas, maka sedikit inkarnya kepada manusia. Tapi sebaliknya, siapa yang sedikit ilmunya, maka dia akan banyak ingkar kepada manusia. Maka sahabat-sahabat Jumat yang melakukan Allah, perbanyak ilmu mengenai Nabi, perbanyak ilmu mengenai Allah, maka kita akan sedikit mengingkari Allah dan mengingkari orang-orang menyebut nama Allah dan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, kita sudah tahu satu kisah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang mengajar di masjid, Masjid Nabawi, masjid tersuci. Tiba-tiba ada Arab Badui masuk. Si Arab Badui, ada dua versi riwayat yang terpisah. Di satu riwayat, si Badui ini menerobos saf, melangkahi semua orang. Lalu ketika dekat Nabi Muhammad, si Badui berteriak, sedangkan Nabi sedang berbicara, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham siwana. Ya Allah, sayangi aku dan Muhammad saja, jangan sayangi yang lain. Nabi melihat itu bukanlah marah, Nabi tersenyum. Di riwayat yang lain, Arab Badui juga, mungkin ini orang yang sama, tapi kejadiannya berbeda-beda. Ketika Arab Badui selesai melangkahi orang mendekati Nabi, dia keluar masjid. Tapi sebelum keluar masjid, dia lihat tembok. Ada beberapa orang setiap kali melihat tembok, dia ingin buang air kecil. Itulah Badui. Badui ini pun meninggalkan jejak yang sangat tidak harum di ujung masjid. Melihat seperti itu, sahabat-sahabat Nabi ambil senjatanya, ingin memukul Arab Badui ini. Tapi Nabi, sang rahmat lil alamin, yang di dalam dirinya ada rahmat. Rahmatnya tiada terhingga. Orang yang tidak mengerti dan tidak punya adab pun dia sayangi. Maka beliau mengatakan, da'uhu, biarkan dia, karena dia sedang menunaikan hajatnya. Bayangkan, ini orang berbuat sesuatu yang sangat menjijikkan di masjid. Tapi Nabi tidak mengatakan, uqtuluhu, bunuh. Tidak. Nabi tidak bilang, akhrijuhu, keluarkan, usir. Tidak. Nabi tidak bilang, ente kafir, ente, tidak ada kalam-kalam seperti itu. Nabi ruhama bainahum. Nabi sangat sayang ke umatnya. Nabi tidak menghukumi umat dipukul rata. Nabi memahami umat berdasarkan pemahamannya. Malah sahabat yang tadi tidak memukul, Nabi kasih ujian. Nabi kasih tugas, wahai sahabatku, ahrikuhu bil ma, bersihkan bekas buang air kecilnya dengan air. Di situ sahabat ini faham, ternyata jika ada buang air kecil cukup dibersihkan dengan satu gayung, sucilah sudah. Karena dulu bukan pakai lantai marmer, lantainya dulu adalah pasir. Sahabat-sahabat Jumat yang dimuliakan Allah, itulah Nabi. Nabi tidak membawa kebencian. Nabi wajahnya tidak seperti pedang. Datang seseorang kepada sahabat Nabi, wahai sahabat Rasulullah, hal wajhun Nabi SAW kasayf, apakah wajah Nabi seperti pedang, tegang, menakutkan, tegas?
suaranya menggema selalu. Tidak. Apa kata sahabat ini? Tidak, wahai tabi'in, wahai hamba-hamba Allah, wajah Nabi itu seperti rembulan di bulan penuh yang kita sebut Al-Badar, malam 14. Wajah beliau dipandang dari jauh merindukan, dari dekat menambah cinta. Tidak ada kekasaran, tidak ada hinaan, tidak ada kutukan. Mari kita hidupkan sunnah Nabi ini, sunnah mencintai alam semesta, mencintai sesama, ruhama bainahum, tegas boleh, benci tidak boleh, asyidda, tegas pendirian, tapi bukan suka melaknat, baghdha. Semoga Allah merahmati kita semua, semoga Allah menerima persaksian kita semua dan mengumpulkan kita nanti di surganya bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat, khasatan al musallin wal musalliyat, wa nas'alullaha yasturana bi sitrihil jamil an jami'i awratina wa uyubina, wa nas'alullaha ayuzayyinana bi izzatihi wa jalalih, wa nas'alullaha ayashfa'ana bi syafa'atil uzma yawmal qiyamah, ونسأل الله يختمنا بحسن الخاتمة. فتوبوا أيها التائبون، فتوبوا أيها التوابون، إن الله يحب التوابين. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيني وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتزودوا فإن خير الزاد الكلمة الطيبة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الدعاء: اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رحمن يا رحيم، فارزقنا رحمتك، فارزق أهلنا وذريتنا رحمتك، ووفقنا والحاضرين لطاعتك، ووفقنا والحاضرين لكلمة التقوى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك، واجعل لنا العمل الذي يبلغنا إلى حبك. اللهم يسر لنا الطريق إليك. اللهم ارزقنا مشاهدتك، اللهم ارزقنا مراقبتك، وارزقنا يا ربنا المداومة لذكرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وارحم الأمة، وارحم أمراء الأمة، وارحم من تولى على أمور بلادنا وديننا. آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.